ora apik ya bene, sing penting ngapunten, ora pati pengen apik, pengene namung sing penting ora apik ya wis pokoke wonten mboten sing ngoten niku. Wonten. Ketoke wonge kelambinan putih saiki. Lah supaya kula jenengan dados apik diparingi tulodo dening Gusti Allah arupi junjungan kita, cermin agung kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memang oleh Allah diplot sebagai uswatun hasanah, contoh dan teladan kebaikan dalam seluruh aspek kehidupan. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, kenapa Rasulullah dijadikan teladan dan apa yang harus kita teladani dari Rasulullah? Itu saja yang akan saya uraikan, mudah-mudahan selesai dalam 20 menit. Lawang sambutane bupati yang mek sak nyuk ngono. Itu kan berarti pukulan telak buat saya. Lek ceramah ojo suwe-suwe ngono lho maksudnya. Karena beliau banyak acara, mungkin seperti itu. Aku kroso. Ngapunten, kula sekedap mawon kalih dosa menit. Kenging punapa yen kurang suwe ya salahke iki, pren iki. Kenging punapa Kanjeng Nabi dipun dadoske tulodo lan napa ingkang kedah kita tuladani saking Kanjeng Nabi. Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, kenapa Rasulullah dijadikan teladan? Setidaknya ada 3 alasan pokok. Pertama, Rasulullah dijadikan teladan sebab Rasulullah adalah manusia. Seutuhnya Rasulullah itu manusia. 100% Kanjeng Nabi itu manusia. Secara kurikulum desain Rasulullah manusia. Kula nek matur kurikulum desain ngoten niku jenengan mangertos napa mboten? Mboten, gak apa-apa, aku wis paham kok. Wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi fisiknya manusia, posturnya manusia, gesturnya manusia, perilakunya manusia, lahir batinnya manusia, karakternya manusia. Nah, kita manusia. Ini yang hadir di sini semuanya manusia apa bukan ya? Jangan-jangan ada yang jadi-jadian. Kita ini manusia disuruh mencontoh manusia. Jadi pas nyambung cocok. Padha karo ayam disuruh mencontoh ayam. Niku pas cocok nyambung. Kucing disuruh mencontoh kucing, pas cocok nyambung. Umpama kucing disuruh mencontoh ayam, niku mboten pas, mboten cocok, mboten nyambung. Kucing mangano kaya ayam, bingung kucinge. Wong ayam duwe cucuk, nek mangan cuk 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 cuk. Lah kucing tidak punya cucuk, punyanya congor. Lah napa namine weke kucing? Lah iya terus mangane tiru ayam, cok cok dok dok dok, ya bundas kabeh. Kita ini manusia disuruh mencontoh Rasulullah yang 100% adalah manusia. Jadi pas, ya cocok, ya nyambung. Umpama kula sampean niki dikongkon nyontoh jin, ora cocok, ora pas, ora nyambung. Alame beda, bentuke beda, modele beda, wateke beda. Umpama kula sampean niki dikongkon nyontoh malaikat, boten pas, boten cocok, boten nyambung karena alamnya beda, bentuknya beda, karakternya beda. Maka Bapak Ibu para jamaah, kados salat jamaah niki wau jenengan rak salat jamaah, makmume manusia, imame yo manusia. Dadi pas yo cocok yo nyambung.
Umpama sholat jamaah, makmumnya manusia, kok imamnya malaikat Jibril? Ya mboten pas, mboten cocok, mboten nyambung. Wong jamaah Ar-Raudhah iki ya. Terus sholat jamaah Isya, sing ngimami malaikat Jibril. Rakaat pertama habis Fatihah, maca Quran khatam ping 7. Malaikat tok. Rakaat kedua habis Fatihah, maca Quran khatam ping 5. Insyaallah jamaahe kelenger kabeh. Ya malaikatnya ya biasa, malaikat itu enggak punya capek. Malaikat mboten wonten kesel. Sampean nanti kepanggih malaikat Jibril pijet keselen. Halo? Kados pengajian sonten menika. Jamaahe manusia sing ceramah ya sapa ngomong bukan manusia mau. Ngeten iki pas cocok nyambung. Umpama jenengan gawe pengajian jamaahe manusia, lah kok sing ceramah iki malaikat Israel, dereng salam wis do buyar, ngene apa nggih? Nah, Rasulullah itu manusia, 100% beliau adalah manusia. Nah, sebagai manusia Bapak Ibu, Rasulullah itu ya makan, ya minum, Rasulullah ya pernah lapar, ya merasakan haus, memang manusia. Rasulullah ya tidur, memang manusia. Rasulullah ya kerja. Jangan dikira jadi nabi turut nggak usah kerja. Kepingin apa-apa tinggal langsung minta sama Allah. Pengen duit ya Allahumma duit, kerotok. Ndak. Kepingin sate ya Allahumma sate, gelodak. Ndak. Rasulullah kerja. Rasulullah itu pekerja keras. Maka salah besar kalau ada umat Nabi Muhammad yang ndak mau kerja. Kepingin duit muter tasbih tok wer. Gak Sulastri, gak Sumiati. Enggak. Wes duduk Sumiati karo Sulastri. Ganti acara. Mbok apalne kok. Ngono kepengin duit tok trimo wer. Ya rusak. Sok. Dikira terus duweke gedabok. Ndak. Wis tok kaliren. Ana wong lanang gak gelem kerja. Duwe bojo, duwe anak gak gelem kerja. Nang masjid salat wiridan dzikir iktikaf, salat wiridan dzikir iktikaf. Mulai langsung disengap ambek bojone. Wareg mangan menure masjid. Aja atik mangan sego iku bedhug iki krokotana mesti. Ya harus kerja. Nabi Muhammad kerja kok. Loh, Rasulullah itu pernah nggak punya duit. Halo? Kanjeng Nabi itu kalau nggak punya duit utang. Mangkane wong Ponorogo sing utange akeh. Ana iki ana, wonge rada lemu. Yo mben ora ketara nek utange akeh terus awake dilemokno. Aja kuwatir sampean ora diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Tetep diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Cuma utange akeh ngono ae. Loh. Rasulullah itu kalau nggak punya duit utang. Mangkane umate Kanjeng Nabi sing apik nek gak duwe duit utang, aja ngemis, aja nyolong, aja korupsi. Nah, ya tiru Kanjeng Nabi, lek ora duwe duit utang, lek wis duwe duit nyaur, nek duwite akeh yuk ngutangi, maringi, sedekah. Loh, Rasulullah pernah ditagih hutang padahal waktu itu belum jatuh tempo, masih kurang beberapa hari pulang dari sholat jamaah. Waktu itu Rasulullah didampingi sama Sayyidina Utsman bin Affan. Tengah jalan dicegat wong ditagih hutang. Muhammad bayar hutangmu, ayo nyaur. Kata Rasulullah,
Lo kan jatuh temponya belum, kan belum waktunya bayar. Wis gak peduli, pokoknya aku saiki butuh duit, ayo bayar. Sayyidina Utsman yang dampingi Rasulullah tersinggung. Iki wong ra duwe adab, ra duwe tata krama, nagih hutang ngono tengah dalan. Katik durung wayahe nyaur sing ditagih Kanjeng Nabi sisan. Tersinggung Sayyidina Utsman, langsung diomongi wonge, berapa hutangnya Rasulullah? Ngomong, tak bayar. Langsung cash dibayar Sayyidina Utsman. Mangkane bupati sing apik iku bupati sing gelem bayari utange kiai. Ngono. Halo friend. Pokoknya bupati sing apik nek ketemu kiai, "Abah, utange jenengan pinten? Kula bayari." Ngono. Ya minimal nambahi sangu lah, minimal. Loh iki setiap ketemu aku mesti nambahi, mulane yo periode kedua aman, Ponorogo aman. Umpama gak nambahi nyonyor mesti. Wis terbukti, friend. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebagai manusia, Rasulullah yo nikah, punya istri, punya keluarga, punya anak. Rasulullah yo pernah diomeli istri. Lho rumangsamu lek wis dadi nabi terus ora tahu diomeli bojo. Rasulullah itu pernah, Kanjeng Nabi nate dicelatu bojone. Apa maneh Kanjeng Anwar Zahid. Rumangsamu nek wis kiai gak tahu diomeli bojone. Sampean pikir wong wedoke nek wis dirabi kiai terus mesti dadi sholihah. Wah, gak pernah ngomel, gak pernah ngambek, gak pernah gondok. Iki lho korban. Mumpung wonge ra melok. Loh itu semua untuk memberi contoh kepada umat. Nabi ketika diomeli istri bagaimana sikapnya? Fa'adhara btisaman latifan. Rasulullah menunjukkan senyuman yang sangat lembut. Loh bapak-bapak, dadi lek wong wedok cerewet atak ojo diladeni. Ra ngira menang, Pak, wong wedoke kamuse wakeh kok. Contoh Rasulullah ketika diomeli istri, tampilkan senyuman yang sangat lembut. Pancene cara agama, wong wedok cerewet kuwi ora oleh dituturi. Wong wedok cerewet kok dituturi tambah rusak. Mergo wong wedok cerewet iku kaya penyakit gudik. Lek dikukur tambah rata. Tokne ae. Semakin dituturi semakin berani. Ora ana ceritane wong wedok ngomel, nesu, ngambek, gondok, dituturi suami kok terus langsung waras. Belum pernah terjadi dalam sejarah peradaban umat manusia. Mulai zaman Nabi Adam sampai Kang Pardam, istri ngomel dinasihati suami kok langsung waras, nggak ada ceritanya. Padahal istri yang berani ngomeli suami dosa besar. Semakin dinasihati semakin berani, dosanya semakin besar. Tambah berani, dosanya semakin besar. Dan dosa-dosa istri menjadi tanggungan suami. Senenge to, senenge to. Senenge. Pokoknya kisuk solek tukaran karo bojone. Wadah kata kamu istri berani sama aku dosa besar. Ora apa-apa, dosaku dadi tanggunganmu wek. Rasulullah itu ya manusia ya tidur. Rasulullah perang ya pernah kalah. Emang manusia gitu loh. Tapi tidak seperti umumnya manusia. Jenengan pun sering kepireng toh, biasanya ya dike nasyid ambek grup sholawat iko.
Muhammadun basyarun lakal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Ayo sampeyan tirokno, sing gelem nirokno tak dongakno barokah. Seminggu ke depan rezekine lancar. Semangat nek urusan rezeki. Sing gak melu nirokno titenono, engko bengi kapan turu mripatmu merem. Tirokne nggih. Nabi Muhammad adalah manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Nabi Muhammad itu laksana berlian yang terletak di antara bebatuan. Makasih. Saiki sampean nyaut manusia, oke? Ayo, Nabi Muhammad adalah manusia yang merasa sebagai manusia yang mengerti tentang, manusia yang menghargai, manusia yang memanusiakan. Bentar toh, karena sekarang banyak manusia yang tidak merasa sebagai, banyak manusia yang tidak mengerti tentang, banyak manusia yang tidak menghargai, banyak manusia yang tidak memanusiakan. Yang seperti itu berarti dia bukan. Ayo saiki ganti wong. Ngoten nggih? Kanjeng Nabi iku wong sing rumangsa dadi wong sing iso ngerteni, wong sing ngregani, wong sing nguwongno. Nah, saiki akeh wong sing ora rumangsa dadi, akeh wong sing ora iso ngerteni, akeh wong sing ora ngregani, akeh wong sing ora nguwongke. Nah, sing ngono kuwi berarti dheweke dudu angel nggih, kata-kata ngene iki ora gampang. Mulane yo nek pengen murah yo bojomu kon ceramah. Ngeyel ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, Nabi Muhammad itu manusia yang tidak seperti umumnya manusia karena beliau istimewa. Contoh, ini gak dikei contoh mesti ora paham. Soalnya wong kene iki terkenal ayu-ayu tapi sebagai manusia Rasulullah yo makan, kita manusia juga makan tapi beda. Makannya sama tapi beda. Bedanya di mana? Gini, Rasulullah itu kalau tidak benar-benar lapar nggak makan. Lah nek wong iki napa kampung ini? Rono, nek wong rono sentanan meskipun tidak lapar baleni. Rasulullah itu kalau belum benar-benar lapar enggak makan. Lah nek wong rono sentanan meskipun tidak lapar lha kuwi kudu ngabang kuwi. Nang pengajiane gayemi kok. Ayu ngragas. Nemen sampean. Wong aku ngempet tok kono ya. Wis sing kalungan iki lho, wong. Ngono pengen langsing. Awakmu ya malah sak sumpele bom ngono iku. Rasulullah ketika makan sebelum kenyang sudah berhenti. Lah nek wong rono sentanan meskipun sudah kenyang gak berhenti. Apa maneh ketemu panganan enak. Loh, Kanjeng Nabi niku lek dahar sakderenge wareg sampun mandeg. Lah nek sampean meskipun wis wareg ora mandeg.
mandek. Nggih napa nggih? Mangkane sampean gampang gering, gampang sakit dari unsur makanan. Coba kalau mau meniru resepnya Rasulullah, jangan makan sebelum benar-benar lapar, berhentilah makan sebelum kenyang, dijamin nikmat, dijamin sehat. Terus Rasulullah itu kalau mau makan pasti berdoa, berdoa, sehingga makanan itu barokah, sehingga yang namanya kuman, virus, yang namanya bibit penyakit lumpuh semua. Didongani lek ten gene rono sentanan mriki mau makan ya doa, tapi anak kecil soalnya dipaksa karo ibune, ayo mau makan doa, ayo gimana doa mau makan ya maca bocah cilik bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana bima yaktana wakina adzabannar amin. Ibuke ya ora tau ndonga ya emplak-emplok ae ngono. Rasulullah kalau makan sedikit dan sedikit. Napa, Bu? Ndak hujan, ndak. Rasulullah kalau makan sedikit dan sedikit. Ya Allah, ampun Jawa ya Allah. Jamaah ngaji rumien ya Allah. Pun jenengan tenang toh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten? Nggih, monggo jenengan beber payunge, beber plastike mboten napa-napa. Tapi insyaallah niki mboten jawah. Insyaallah mboten. Yo meng kepiur-kepiur mawon sekedap. Pun dipirengke. Niki sampun salat asar sedaya. Ya wis, tenang pren, udah salat asar semua. Rasulullah itu kalau makan sedikit dan sedikit. Nah kita kalau makan banyak dan banyak. Mbok ati gatekke kok. Maka diriwayatkan Rasulullah kalau makan pakai 3 jari, ibu jari, telunjuk dan jari tengah. Betapa itu menggambarkan bahwa Rasulullah itu makannya sedikit dan cara makannya sedikit pakai 3 jari. Lah kita mencontohnya nggak harus pakai 3 jari, yang harus kita contoh adalah sedikit dan sedikitnya. Rasulullah pakai 3 jari, emang yang dimakan daging, roti, kurma. Lah sampean pas mangan soto apa rawon gawe driji telu. Ayo soto sak mangkok 3 wulan orang ngentekke. Yang penting sedikit dan sedikit. Understand? Wis gak dikatekke aku ngene iki. Itu yang saya maksud, sama tapi beda. Sama-sama makan tapi beda. Bapak Ibu, udah tenang jenengan, ndak hujan. Lek jenengan ribut engko malah udan engko malahan. Percaya atau percaya? Wene ora mandi aja diundang meneh. Mangkel aku ngene iki. Maksudnya nek ra diundang meneh no kene ya golek desa liyane. Nek ora mandi iki geknane ya kena masalah. Iki ora ngerti rumangsamu bebas teko masalah rumangsamu sapa. Gusti Allah kuasane Gusti alhamdulillah. Ngene, sebagai manusia Rasulullah ya tidur. Kita manusia juga ya ora nyaut baleni. Sebagai manusia Rasulullah ya tidur. Kita manusia juga, tapi beda. Rasulullah kalau tidur hanya kedua mata beliau yang terpejam.
tapi hati tetap terjaga, sadar sepenuhnya. Jadi ada kejadian apapun di sekelilingnya, Rasulullah tahu karena hati beliau nggak pernah tidur. La tungkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalban idza namatil ainani lam yanami ya rabbi. Waghfir lana maulaya ala habibika khairil khalqi huwal likulli haulin. Allahumma sholli ala Muhammad. La tungkiril wahya min ru'yahu. Jangan pernah kau ingkari wahyu yang didapat dari mimpinya Rasulullah, karena mimpinya Rasulullah beda dengan mimpi umumnya manusia. Rasulullah ketika dianggap tidur, hanya kedua mata beliau yang terpejam, tapi hati tetap terjaga, sadar sepenuhnya. Jadi Kanjeng Nabi nek sareng ngoten, namung netranipun yang terpejam, hati tetap terjaga. Lah nek wong sono, lah nek wong rono ya ora rene ya. Lah nek wong rono sentanan, sekali tidur total blek sek, innalillahi. Musikile dikrikiti tikus lho ora krasa. Ono wong nek kadung turu ndablek. Wonten apa mboten? Ono wonge saking nganggo kudung coklat. Nek kadung turu Masya Allah ndablek. Wis ana bel tet ya ora tangi. Dor ya ora tangi, Masya Allah. Itu bedanya. Kalau Rasulullah, Ibu Bapak mau tidur itu wudu. Ini mengajarkan kepada kita, usahakan tidur dalam keadaan suci dari hadas. Monggo ditiru nggih. Nek badhe sare wudu, dene engko tengah-tengah turu kok batal, ra urusan. Tengah-tengah turu ya titutet tot wis ra urusan. Ya ana tit ana tot wong iku tergantung ukuran bokong. Lek bokong cilik tipis ya tit. Nek sedengan tet, bokong gede gek kandel. Ngono kae. Nah, beda-beda. Rasulullah kalau mau tidur itu zikir doa, zikir doa, zikir doa, terus berzikir berdoa sampai tertidur. Sami nggih kalih wong rono sentanan? Sami nggih kalih jamaah Ar-Raudhah? Aku yakin wong apa lengarani dibimbing karo Bunyai Iva. Alhamdulillah, aku yakin, percaya ibu-ibu jamaah Ar-Raudhah kalau mau tidur bacaannya kitab Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatul TikTok. Betul? Akhirnya turu ngeloni nganti rakober ngeloni. Astagfirullahaladzim. Anak gue pikiranmu ya. Makanya sama nek turu mimpi elek. Nek wong sama arep turu sing scroll terus yang mbok waca berita-berita kriminal ngono iku, berita mutilasi. Kowe akhire turumu ngipimu wis ngono-ngono iku. Diberki gendruwo. Ngipi tiba kecelakaan, ngipi ceblok. Soalnya nek arep turu ora tau ndonga, akhir ngipimu yang ngono kuwi megap. Ndonga, insyaallah mimpi
budal umroh, mimpi melihat Ka'bah, mimpi melihat matahari, mimpi mangku rembulan, mimpi mangku Abah Anza. Rasulullah kalau tidur itu posisinya istiqomah, mereng kanan hadap kiblat. Jadi kalau di Indonesia sini kepala di utara, kaki di selatan, mereng tengen madhep kiblat. Telapak tangan kanan dipakai bantal pipi kanan. Meskipun bantalan, tetap telapak tangan kanan dipakai bantalan pipi kanan. Terus telapak tangan kiri ditaruh di atas paha kiri. Mulai mapan sampai tangi, posisi tidurnya Rasulullah tidak berubah, karena memang Rasulullah tidur nggak pernah lama. Wong rono sentanan jamaah ar-raudhah ya iso tiru mapane. Mereng tengen madhep kiblat, telapak tangan kanan juga bantal pipi tengen, telapak tangan kiri ditumpang non dhuwur pupu kiwa. Mapane tengah-tengah turu, malang megung gak karo-karoan. Tangan iso blakrakan tekan Gunung Kawi, Gunung Galunggung, kadang keluyuran tok hutan Jawa Tengah, ambek kukur-kukur kerotok-kerotok gak karo-karuan. Ya Allah. Sebagai manusia Rasulullah ya berkeringat. Halo? Kita manusia juga loh ya gak nyaut. Kanjeng Nabi itu manusia yo keringetan, jenengan menungso yo keringetan, tapi beda. Keringat Rasulullah wangi, harum. Di zaman dimana waktu itu belum ada parfum, keringat Rasulullah semerbak mewangi. Digawe rebutan, bejo-bejone wong sing ketetesan keringete Kanjeng Nabi. Nek keringetmu kecute fitini wa dunya wal, keringetmu kena dikit tambahan bumbune sayur asem. Nggih mboten? Oke, ngapunten. Sebagai manusia Rasulullah ya kencing, kita manusia juga kencing, tapi beda. Kencingnya Rasulullah sama sekali tak berbau dan tak berbekas. Begitu keluar, lenyap ditelan alam. Nek uyuhmu pesinge standar internasional, kadek muntuk kaya minyak jelantah. Pemane kadung ndoprok, yes. Kok pengalaman, penelitian. Sebagai manusia Rasulullah ya berludah, kita manusia juga punya ludah, tapi beda. Ludahnya Rasulullah bisa dijadikan obat. Idumu jenengan masih kemutan kisah hijrah. Rasulullah meninggalkan Mekah menuju Madinah didampingi sahabat karib beliau Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Dikejar-kejar orang kafir, mau dibunuh. Dalam perjalanan itu Rasulullah bersama Sayyidina Abu Bakar Siddiq beristirahat dan bersembunyi di dalam goa untuk menghindari kejaran orang-orang kafir. Para jamaah, sebelum memasuki goa, Abu Bakar Siddiq izin, ya Rasulullah, saya masuk dulu ke goa, saya pastikan kalau goa ini aman dan nyaman untuk istirahat. Silahkan Abu Bakar Siddiq. Ini adabnya santri ke kiai, adabnya murid ke gurunya. Jadi dibersihkan itu goa, kemudian lubang-lubang yang ada di dinding goa ditutup semua, khawatir ada binatang berbisa. Nah, murid ten gene guru kedah ngoten, santri ten kiai kedah ngoten. Kadang-kadang boten kok. Pak lunga ning ndi, kiyaine kudu nguyuh, didhisiki ambek santri.
katik dikai peninggalan bisa mundung. Harusnya ngapunten Yai, kula cek riyen toilete kondisine bersih apa ndak, dibersihkan. Nek ana tinggalane wong ya disiram. Nek wis siap monggo Yai, harusnya seperti itu. Oke, ringkes cerita, setelah kondisinya siap, Rasulullah dan Abu Bakar Siddiq masuk ke dalam gua. Saking capeknya Rasulullah tertidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq duduk dan bersandar di dinding gua sambil memangku kepala Rasulullah yang suci dan mulia itu. Para jamaah, ada dua sahabat yang sangat beruntung di mana pangkuannya dijadikan bantal tidur oleh kepalanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini, dua Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ketika Rasulullah istirahat tertidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq, tiba-tiba rupanya ada satu lubang di dinding goa itu yang lupa nggak ditutup, kelewatan nggak ditutup sama Abu Bakar Siddiq. Dari lubang itu ada kepala ular yang bermuntup-muntup. Apa bahasa Indonesia ini muntup-muntup? Bermetungul. Mikir ini Abu Bakar Siddiq, gawat ini. Kalau sampai ular ini keluar, gigit Rasulullah, bahaya ini nanti. Di sisi lain, Abu Bakar Siddiq nggak berani membangunkan Rasulullah yang lagi tertidur. Nek umpama wong saiki, ayo, ulo, tangi, ulo, ulo, langono mesti. Ini saking takdimnya Abu Bakar Siddiq kepada Rasulullah. Apa yang dilakukan? Refleks, ditutuplah lubang itu pakai tangannya Abu Bakar Siddiq. Plek. Ya namanya ular kepengen keluar, lubangnya ditutup, gigit, cetet, racun menjalar, itu ular berbisa. Tangan Abu Bakar Siddiq bengkak, membiru, tubuhnya gemetar, wajahnya pucat, merasakan sakit yang luar biasa. Soalnya sing nyokoti ulone gedene rambu, ulo Arab. Yo gede Pak Bupati, ulo Arab. Lah nek ulo rono sentanan yo cilik ungkil-ungkil, iki ulo Arab. Ulo Arab. Abu Bakar Siddiq menggigil, pucat, keringet derodosan. Ada keringat Abu Bakar Siddiq yang menetes ke wajah Rasulullah. Terbangunlah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Begitu bangun dipandang wajah sahabatnya pucat pasi, gemeteran tubuhnya, keringat bercucuran. Ditanya, kamu kenapa? Gak apa-apa. Sambil terus menahan rasa sakit itu, berusaha disembunyikan dari Rasulullah. Kamu sakit ya? Enggak. Ngempet Bu. Kok kamu pucat? Kamu sakit ya? Enggak. Kamu takut? Enggak. Kamu berat meninggalkan Mekah? Enggak. Ya karena didesak terus sama Rasulullah, akhirnya ngaku. Kamu tuh kenapa? Iki lho Jokotula. Dipegang sama Rasulullah tangan Abu Bakar Siddiq, kemudian diludahi. Ini pengen ngertos prakteknya, maju siji. Langsung sembuh total seperti sedia kala, nggak ada bekas sedikit pun. Jadi ludahnya Rasulullah obat mujarab. Nek idumu salah ndelek dawa urusane. Nggih mboten? Ayo coba. Ayo Mas. Sampean salah naruh ludah aja bisa urusan. Coba sampean ngidu nang ngarepe bupati. Ayo ramulih sampean. Salah naruh dawa urusane. Kok sampean ora ngerti ae iso dadi urusan kok. Sampean mlaku ora ngerti nang mburi sampean ana wong. Terus sampean ngidu, kathik idu gede, noleh cerus plek kenek wajahe. Iso musuhan 7 turunan gara-gara salah naruh
itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi yang pertama, Rasulullah dijadikan teladan karena Rasulullah itu manusia. Yang kedua, kenapa Rasulullah dijadikan teladan? Sebab Rasulullah itu kebaikannya menyeluruh, totalitas, menyangkut semua aspek kehidupan. Apike Kanjeng Nabi niku universal. Paham po ora yo niki? Susah ngomongi wong sing ayu tapi ngene sayang, dengerin ya. Lah nggih, aku kesini tuh karena aku sayang sama kamu. Itu loh. Udah dengerin dong sayang. Ya wes saya gak gelem tak celuk sayang rungokke kenter. Ngene. Aku kurang baik gimana coba? Kamu tuh udah tak panggil sayang, kamu malah kayak gitu. Ngene. Wis tau sayang meneng rungokne. Loh, apike Kanjeng Nabi iku total. Boten wonten eleke babar pisan. Dadi Kanjeng Nabi niku api tok gano eleke lurus stabil itu keapiane Kanjeng Nabi. Lah nek kita kan enggak, saapik-apike wong mesti ana, saapik-apike Pak Bupati mesti ana, saapik-apike Abah Anza mesti ana. Dadi sing ceramah iki ya ana apike ya ana, umpama diitung tenanan jujur-jujuran sing ceramah iki apike karo eleke luwih akeh. Makasih. Nyoh, ketua DPRD ae sing ceramah. Aku tak mulih nyoh. Nyoh, wong elek kok kon ceramah. Duh, emang iya kok. Gini ya kata kuncinya. Setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Dan setiap orang buruk ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik. Rawahu Abah Anza. Lho gawe kata-kata ngene iki ora gampang, mulane yo tak baleni. Rungono sayang, kok gawean status. Ayo dereng direkam lho, direkam. Setiap orang baik, ulangi meneh, dipasang to kuping apa irus dicentelno, wis tak bolan baleni kok. Ngene, setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya, dan setiap orang buruk ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik. Saiki penjabarane ngene, setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya, maka jangan pernah merasa diri selalu baik. Mungkin sekarang kau dianggap baik, bisa jadi ke depan kau akan berubah menjadi buruk. Nah, setiap orang buruk ada harapan untuk memiliki masa depan yang baik. Maka jangan putus asa untuk terus berjuang menjadi baik. Demikian pula sampeyan kalau melihat ada orang yang kelihatannya buruk, jangan diremehkan, apalagi dihina. Kita nggak pernah tahu kalau suatu ketika dia akan berubah jauh lebih baik daripada kita. Understand? Pak Bupati ini orang buruk apa orang baik? Pasti Pak Bupati ini punya masa lalu yang ada buruknya.
Aku tahu dia pernah mengecewakan seseorang. Padahal udah ngasih janji-janji manis, tapi ternyata ditinggalkan. Janji palsu. Loh, ngene Bu, setiap orang baik pasti punya masa lalu yang ada buruknya. Wis cara Jawane ngene, sak apik-apike wong mesti tahu elek. Nggih napa mboten? Loh, sing saiki dadi kiai iku rumangsamu nang perjalanan hidupe apik terus, ora tau elek. Sapa ngomong pret-pret mau? Ya wis ngono ae, gak usah ditambahi pret. Baleni. Sing saiki dadi kiai rumangsamu nang perjalanan hidupnya mulai awal apik terus, ora ana eleke babar pisan ngono. Matur suwun. Pundi kiyaine? Niki ya. Iki saiki dadi kiai. Iki rumangsamu terus ora tau elek babar pisan. Kapok dipret wong sakmono akeh. Biyen pas mondok ya tau nggasap sandal. Malah iki tau no warung mundut pisang goreng 5 bayar 3. Ya iki wonge. Loh, setiap orang baik pasti pernah buruk. Sing saiki dadi Kapolsek, ayo ningali Kapolsek sedaya. Ganteng gagah. Kae tahu nyolong pelem kae. Ayo orang aku ngono. Biyen pas cilik kae, dulu waktu masih kecil wong sing ceramah iki ya tahu. Ngono lho. Paham orang ini. Lek Kanjeng Nabi itu perjalanan hidupnya, sirahnya ndak ada noda setitik pun, ndak ada celah sedikit pun, lurus apik tok. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham ora ya? Tur apike Kanjeng Nabi niku menyeluruh semua aspek dan segi kehidupan. Mulane sinten mawon niku saged nyontoh Kanjeng Nabi. Rasulullah bisa dicontoh oleh siapapun. Ada orang yang profesinya sebagai guru bisa mencontoh Rasulullah karena Rasulullah juga guru. Kanjeng Nabi saged dicontoh, wong Kanjeng Nabi ya guru. Malah Kanjeng Nabi dawuh, "Bu'itsu mu'alliman." Aku diutus ini untuk mengajar, untuk mendidik. Kanjeng Nabi yo ngajar santri-santrine, mulang murid-muridnya, didik sahabat-sahabatnya. Rasulullah guru, bukan hanya guru bangsa, guru dunia akhirat. Makanya guru yang baik, kalau pengen berkah, contohlah Rasulullah sebagai guru. Aku petani, Rasulullah yo bercocok tanam. Kanjeng Nabi yo nandur kurma, nandur anggur. Rasulullah juga bertani. Petani kalau pengen baik, pengen barokah, contohlah Rasulullah dalam bertani. Aku pedagang, aku bakul. Rasulullah pedagang ulung. Umur 12 tahun aja dagangnya Rasulullah udah lintas negara. Wes sampai tutuk negara Syam. Kanjeng Nabi seumur 12 tahun niku nek dagang wes ekspor impor. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi wong sing dadi guru ya iso nyontoh Kanjeng Nabi, wong sing dadi petani ya iso nyontoh Kanjeng Nabi, sing pedagang pengusaha iso nyontoh Kanjeng Nabi. Aku militer, aku TNI, Polri, Rasulullah militer, Rasulullah jenderal, maha jenderal. Bahkan 27 kali peperangan Rasulullah mimpin pasukan dan berada di garda terdepan. Maka militer yang baik, contohlah Rasulullah sebagai jenderal, Rasulullah sebagai militer. Ngono. Iki dirungokno apa ora iki? Aku politisi. Izin Pak Ketua Dewan. Iki mau kan Pak Dan Ramil karo Pak Kapolsek. Kanjeng Nabi perang ping 17 Pak Kapolsek. Maksudnya yang mimpin langsung pasukan dan berada di garda terdepan. Ini wong loro kali tahu perang ping piro kok moro-moro dadi komandan nih loh.
Delok kowe, moro-moro dadi Kapolsek, moro-moro dadi Dan Ramil, ra tau perang. Aku politisi. Rasulullah politisi ulung. Ndak ada yang bisa mengalahkan strategi politiknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan politik Rasulullah benar-benar politik keumatan, benar-benar membela kesejahteraan dan kebahagiaan umat. Beliau rela menderita demi kebahagiaan umatnya. Sampai menjelang wafat Kanjeng Nabi leh sayang karo umate, ummati, menjelang wafat, umatku, ojo nganti ono sing mlebu neraka, umatku harus masuk surga semua. Ya Allah, ini politiknya Rasulullah. Nek ono kepenake aku ngrasakno keri-keri, pokoke umatku kudu kepenak dhisik. Aku rekoso, aku sengsara ora apa-apa, sing penting umatku kepenak. Sampai sering kali ketika beliau lapar, perut beliau yang suci dan mulia itu diganjel batu dan diikat untuk menahan lapar. Biar aku kelaparan, asal umatku kenyang, asal umatku sejahtera. Saiki ngelak pemimpin sing model ngene iki gampang napa angel? Oh, ditambahi pol Pak Bupati. Kalau ada enaknya sejahtera, rakyatku harus sejahtera duluan. Aku belakangan, aku nggak kebagian, nggak apa-apa. Yang penting rakyatku sejahtera. Kalau ada sakitnya, ada sengsaranya, aku orang pertama yang merasakan derita. Rakyatku jangan sampai menderita. Angel saiki. Saiki sing akeh lek ana kepenake wetengku kudu jemblung dhisik. Rekeningku kudu gendut dhisik. Rakyate trimo dipiur-piuri ngono ae, kaya bocah cilik sing nangis ndumi permen ben meneng. Mulane rakyat ndumi BLT, bantuan langsung tukaran. Kei bansos, bantuan supaya oleh swara. Nah engko nek ana rekosane dekne ndelik sing edan, rakyat yang dijadikan korban. Mulane kula sampeyan dadi wong cilik ki wajib ndongakno pemimpin. Wajib hukume ndongakno pemimpin. Jenengan ndongakno Pak Bupati niki wajib hukume. Sampai nenggene khotbah-khotbah lho dikongkon ndongakno pemimpin. Mulane kadang-kadang kae oknum lho ya mboten sedaya. Sing ora tepak kae, kadang ngomongane gatelno kuping, gatelno ati, arogan sak karepe dhewe ngono kae. Angger mbletat ngono. Yuk mungkin iki kurang didongakno. Kula sampean wong cilik ndongakno, muga-muga diparingi pemimpin-pemimpin sing amanah, pemimpin-pemimpin sing sae. Soalnya dadi pemimpin iku berat. Jujur Bu, aku umpama kon dadi bupati, rasudi ya. Asli yang moh resikone donya akhirat. Wis aku ngene ae tak telateni nyatane ya renes kok. Moh aku kon dadi bupati, ra sanggup, ra kuat aku. Ra kuat. Mben wong iki ae. Sekarowan nyonyor-nyonyor dirasakno dhewe. Tenan aku ra sanggup, ra kuat. Amanah luar biasa, berat. Aku mau kon dadi bupati, soalnya aku yakin orang ono sing milih. Ya Allah Bu, berat dongake Pak Bupati, Pak Ketua Dewan didongake dan alhamdulillah pokoknya Ponorogo tetap aman, tetap tentrem, tetap ayem, tetap damai. Ngoten nggih? Nggih Ponorogo nggone wali kok. Ponorogo nggone wong sekti kok. Ponorogo hebat, siapa dulu Mas Pren. Lah saiki ngene, aku pemimpin, ya Rasulullah pemimpin, makanya politisi yang baik, contohlah Rasulullah sebagai politisi. Pengen dadi politisi yang apik, nyontoh Kanjeng Nabi. Aku pemimpin, Rasulullah pemimpin dunia akhirat. Pengen dadi pemimpin sing apik, contoh bagaimana Rasulullah sebagai pemimpin.
Aku gak dadi apa-apa, aku cuma kepala keluarga. Rasulullah ya kepala keluarga. Rasulullah nikah, punya beberapa istri, punya putra-putri. Maka kalau pengen membina keluarga bahagia, contoh keluarganya Rasulullah. Bapak Ibu, sampean misalnya pengen bina keluarga bahagia kok mencontoh Nabi Isa, ora iso. Nabi Isa ora rabi kok. Membina keluarga bahagia nyontoh Nabi Isa. Piye carane wong Nabi Isa ora rabi? Sampai diangkat ke langit Nabi Isa enggak nikah. Tapi benjang akhir zaman Nabi Isa turun ke bumi meneruskan syariat Kanjeng Nabi, ditugasi membunuh Dajjal dan Nabi Isa akan nikah. Infone ngono. Anjane yo kok A1. Lho saiki nek misale kepengin bina keluarga bahagia nyontoh Nabi Isa, iki gak iso wong Nabi Isa ora rabi. Terus ana wong nganggep bahwa ora rabi ku ajarane Nabi Isa. Akhire ndekne melu-melu ora rabi. Niku nek cara aku siji rugi, loro mubazir. Nah, peralatannya nganggur. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Yang ketiga, kenapa Rasulullah dijadikan teladan? Karena Rasulullah itu satunya kata dan perbuatan. Ucapannya adalah tindakannya. Perkataannya adalah perbuatannya. Rasulullah itu lesannya adalah hatinya. Kalau kita kan enggak. Kalau sama niku terlalu banyak dusta di antara kita. Lain di bibir, kita kan sering seperti itu, bener, bener. Bahkan manis di bibir, pahit. Ada nggak yang kayak gitu? Orangnya datang, wonten mboten, wonge teko. Manggone nang ngisor apa nang panggung? Wedok apa lanang? Wonge nganggo celana apa sarung? Ki paling bajune lengan pendek apa lengan panjang? Oh, aman bupati ini. Pecine warna putih apa ireng? Ya Allah. Wonge lungguh apa ngadeg? Makasih. Penjaluk diantemi kok. Rasulullah itu perkataannya adalah tindakannya, ucapannya adalah perilakunya. Apa yang diucapkan dikerjakan. Ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua apa yang aku perintahkan kepada kalian. Kalau aku memerintahkan sesuatu kepada kalian, aku orang pertama yang mengerjakannya. Itu Rasulullah. Nggak omdo, nggak omong doang. Halo? Kalau Rasulullah memerintahkan qiyamul lail, memerintahkan sholat tahajud, sepanjang hidupnya Rasulullah nggak pernah meninggalkan tahajud. Bahkan tahajud itu wajib bagi Rasulullah. Nek kita kan enggak, ngomong tok ora gelem ngelako, ceramahnya ajak-ajak tahajud tapi ndekne dhewe ora tau tahajud. Wonten apa mboten? Wonge teko? Sing ndi wonge? Matur suwun. Ya Allah, ya Allah. Duh, kalau Rasulullah memerintah sedekah, Kanjeng Nabi lek sedekah ora ono tandingane. Ndak ada orang sing kedermawanannya mengalahkan Rasulullah, itu nggak ada. Digambarkan Rasulullah kalau bersedekah seperti angin yang berhembus. Artinya apa? Tidak ada hambatan sama sekali. Angin itu kalau berhembus kan nggak ada hambatannya. Orang non nyendat-nyendate
set, terhalang oleh tembok sekalipun dia akan naik set. Artinya Kanjeng Nabi nek sedekah niku sama sekali nggak ada ganjalan, nggak ada grundelnya, nggak ada nyendat-nyendatna. Lah nek wong rono sentanan yo kadang-kadang sedekah kuwi ae nyendat-nyendat kaya knalpot bocor. Nyemplungi kotak amal 50.000 nek tenger-tenger sampai 3 minggu. Wonten apa mboten? Ana. Wonge lungguhe sembujung saiki. Rasulullah itu nggak pernah nyimpen duit sampai matahari terbenam. Jadi sebelum matahari terbenam semua duitnya sudah disedekahkan. Masya Allah. Sampai pernah ya habis asar kayak gini Rasulullah ngaji bareng dengan para sahabat. Tengah-tengah ngaji Rasulullah pamit, izin sebentar, aku mau pulang sebentar, nanti aku kembali. Bener, Rasulullah pulang sebentar, nggak lama beliau kembali. Ditanya oleh para sahabat, ada apa ya Rasulullah? Jawaban beliau, aku keinget aku masih punya duit yang belum tak sedekahkan. Aku takut keburu matahari terbenam, aku masih nyimpen duit yang belum aku sedekahkan. Ya Allah, Kanjeng Nabi badhe sare kok eling isek duwe duit mboten saged sare. Sami nggih kalih wong rono sentanan. Ngarep turu kok eling ora ndek duit. Nah iso turu apa maneh becek akeh nggih Bu nggih. Ya Allah. Bapak Ibu para jamaah, kalau Rasulullah memerintahkan kerukunan, Rasulullah rukun dengan siapapun, bukan hanya dengan yang seakidah, dengan yang beda agama. Rasulullah rukun. Kanjeng Nabi itu punya tetangga Nasrani, punya tetangga Yahudi, punya tetangga Majusi, semuanya rukun. Bahkan tetangganya yang beda akidah kok sakit, dijenguk sama Rasulullah, gawake jajan. Sampeyan yang ngono? Pret. Wong kadang-kadang perkara beda pilihan kepala desane, beda calon bupatine, beda calon tanggane lara ya ora gelem nuweni kok. Mbak, jere tangga sampean lara. Ya wis ana seminggu. Lah sampean ora nyambangi. Wong kuwi ora padha kok. Disambangi tambah salah tampa. Wonten mboten sing ngoten niku? Heeh, ana. Wonge teko, wonge rontok lemu. Bu, wis jam 4:30 Bu, pripun? Dan hebatnya lagi, masih kuat? Ya wis gak apa-apa. Keagungan dan kehebatan Rasulullah itu menyeluruh. Artinya para jamaah, Kanjeng Nabi ku hebat. Kapanpun, dimanapun, dalam situasi seperti apapun, Rasulullah hebat. Kalau kita kadang-kadang hebat, tapi kan temporer. Pada suatu saat kita hebat, tapi di saat yang lain sudah tidak lagi hebat. Paham porang ini gitu. Di satu tempat mungkin hebat, tapi di tempat yang lain kehebatannya hilang. Itu kita. Lek Kanjeng Nabi ndak. Kapanpun Rasulullah hebat, dimanapun Rasulullah hebat, bersama siapapun Rasulullah hebat, lagi sendirian hebat, di tengah-tengah sahabatnya hebat, bahkan di hadapan para musuh-musuhnya hebat, lagi di rumah, di tengah perjalanan, di tempat kerja, lagi berdiri, lagi duduk, lagi tidur. Pokoknya Rasulullah itu semuanya hebat. Kalau kita kan enggak. Pak Bupati hebat. Ayo bareng. Bupati Ponorogo, Mas Pren, waktu di kantor, waktu di hadapan masyarakat, tapi di rumah di depan istrinya
entek kaya ora tamat SD. Lho, lek nang ngarepe rakyate, hebat, gak terima pidato tok, nyanyi yo hebat. Hebat. Ayo nyanyi. Kenaan ora nyanyi. Mas, mike sing siji ki, Mas. Engko tak kei hadiah sarung cap. Halo, halo, halo. Halo, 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 halo. Ayo, friend, nyanyi, friend. Solawatan, nyanyi. Pepeleng, pitutur, nyanyi. Suaranya telas, Gus. Ayo. Cek, friend. Kirang igil, Mas. Mas, volumenya ditambah efek dikit. Gus ulil pengondur dereng. Ayo, Gus. Gus. Suara kula entek, Gus. Alasan wis aja melu, Gus, rasa melu-melu sampean. Tak jongkrokno ya melu-melu. Turi putih. Ayo, Turi Putih bersama Mas Pren. Kasih aplaus, tepuk tangan untuk Mas Pren. Yuk. Ah, pokoknya aku nek ketemu wong iki nek urung nyanyi ora lega aku. Niki suara telas, Gus. Pinten-pinten. Berdiri Mas Pren, berdiri. Permintaan ibu-ibu berdiri nggih? Ayo berdiri. Monggo. Pun lega. Pun marem. Menuju penderitaan berikutnya. Ayo, friend. Turi putih. Ayo, Turi Putih. Turi putih. Ya Allah. Ditandur neng kebon aku. Ana cleret tiba nyemplung. Ana cleret tiba nyemplung. Mbok ira kembange apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo sayang. Sampun di. Ya wis tepuk tangan. Sarung. Sarung. Paringi kenang-kenangan kok. Menengo. Nih. Toh, engko gemul Pak Bupati. Sarung mangga. Kata-kata kok. Ayo. Sarung mangga, sarung boys yang dipakai apa anja? Sarungnya dipakai, mangganya di pohon. Matur suwun Pak Bupati. Top. Ayo sapa sing pengen sarung? Ya wes gak apa-apa ki. Nokono ae. Izin Pak Bupati, izin. Mas. Nun sewu. Halo. Cek. Ndi kawan, guys? Niki apa? Oh iya. Beres, Mas. Cek. Iki gesang. Ya. Ayo salam sih Mas. Adep rono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama Novel Tirta Pratama. panggilan Novel namanya Novel Tirta Tirta Pratama. Ayo Tirta Pratama, ayo yang banter. Ayo Asto ngomong kok. Tirta. Pelat. Tirta, ayo. Pelat. Gak tak kei sarung. Ayo. Tirukan saya. Laler. Ayo tirok nih. Laler. Lare. Rolas. No pager. No pager. Panggilannya siapa panggilannya? Novel. Dalemnya pundi? Dalam kula
Kecamatan Sawu, Desa Bontang. Kecamatan Sawo, Desa. Desa Bontang. Ah. Wis to pokoke ra patek cetha. Nganggo mic lek ngomong. Sampean mrene kalih sinten? Dewe apa? Dewe. Nggih. Wong aku iki asline apa manggil ibu-ibu kok sampean sing maju dhisik. Ngapa kok maju dhisik? Lho rebutan. Oh, rebutan. Sampean sing menang dhisik dhewe. Tutorial pakai sarung. Ayo disoteng. Tutorial pakai sarung, ditekuk dulu. Tekuk seret. Ya. Ya, tepuk tangan. Tambah ganteng. Sarung mangga dilawan. Tambah ganteng. Kamu masih sekolah? Udah enggak, tapi mahasiswa. Mahasiswa? Nggih. Semester berapa? Masih semester 1. Oh, baru daftar kemarin. Nggih. Di mana kuliahnya? Di UIN Ponorogo. Di UIN Ponorogo. Masya Allah, tepuk tangan. Ambil prodi apa? Prodi Sejarah Peradaban Islam. Sejarah Peradaban Islam. Udah, Mas Tirta prodinya Sejarah Peradaban Islam. Baru semester pertama. Nggih. Ayo, baru semester pertama. Tirokne. Baru semester pertama. Wes, tepang kali Mas Pren mboten? Apal. Apal, ayo nek apal namine sinten? Pak Haji Sugiri Sancoko. Nah. Apa ngene lho? Remen mboten gadah Bupati Pak Haji Sugiri Sancoko niki? Remen mboten? Remen napa sing dadekke remen anapane? Jaga masyarakat Ponorogo. Loman. Ngerayu cek dikai dhuwit. Sangune Pak Giri. Asline ya kuwi asline kok. Asline ya kuwi. Ayo saiki tak kei pertanyaan. Ulang tahun Kabupaten Ponorogo bulan apa? Bulan Agustus. Leres mboten, Pak? Tepuk tangan, berarti ki cah rusak engko mike. Kamu berarti sekarang semester 1. Nggih. Sudah punya pacar belum? Belum. Ya soalnya ikut ajarannya Rasulullah, langsung ta'aruf. Oh, ikut ajarannya Rasulullah langsung ta'aruf. Ya udah, terus kriteria istri idamanmu yang nanti langsung kamu ta'arufi yang seperti apa? Seperti istrinya Rasulullah. Solihah, cantik. Solihah, cantik. Sugih. Tapi duweke ya gak digawe foya-foya, digawe sedekah nenggone masyarakat miskin. Oh, jadi kamu berharap dapat perempuan yang kaya, jadi kamu gak usah kerja gitu ya? Ya gak ngono, Abah. Lah terus piye? Ya pangga kerja. Ya ndelek duit gawe mangan. Ya udah, sekarang mau tampil apa? Nyanyi kayak Pak Bupati tadi? Sholawat, ya wes, ayo. Kok goleki dhisik? Ayo gak apa-apa, ayo cepet. Nggih. Sholawat apa? Nganggo mic to lek ngomong. Seluku batok. Ya wes gak apa-apa. Seliku batok. Wes ayo ndang. Ayo cepet. Hah? Mangkane ta, ayo. Sluku batok. Ayo.
Sampean meneng. Meneng tabu. Meneng tabu, calon mantune arep nyanyi. Ayo, ayo. Nganggo mic to ya lek mau. Ganti sakit apa? Ganti apa? Sing biasane gawe nang masjid. Lah ya apa kuwi maksudnya sing biasa dikono masjid? Pujian. Ya wis gak apa-apa, ayo. Dang. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Wes sluku bathok Ila ilu sirama menyang Sulu. Terus Le oleh payung muto. langsung terus Macentit lulu lupa wong mati ora opa yen obah mateni bocah yen urip sregep ibadah. Loh, iso ngono sregep iso ngono. Baleni maneh, sregep. Ayo baleni maneh. Sregep. Lho iso. Ayo. Sregep. Ayo, ayo. Sregep. Ya wis, njaluk sarung apa ora? Jaluk Sarunge cap apa? cap mangga. Ayo, paringi, paringi. Ayo cepet. Ambek sangune apa? Gitu ke bensin. Iku sik to sarunge sik iku lho. Ah, kata-kata, ayo, kata-kata. Karo dipegang sarunge. Ayo. Ayo. Sarung cap mangga. Sarung kebanggaane Abah Hanja. Sing lucu saiki. Sarung mangga. Sarunge digawe, manggane dicolong uwong. Sarunge digawe manggane dicolong wong. Ya wis, ya wis. Berarti nang jero sarung wis ora enek manggane. Ya wis. Pun, ya wis. Apa njaluk sangu? Yo yo gitu ke bensin. Njaluk sangu apa njaluk sangu Mas Pren? Sembarang. Ayo Pak Pren, Mas Pren maringi. Cair, cair, cair. Cair, cair, cair. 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 Cair, cair. Alhamdulillah. Ayo matur suwun Mas Pren, ayo. Makasih Pak Bupati. Ah, dongakne muga-muga. Muga-muga Pak Bupati duwe akeh iso benekno dalan nang nggone desa-desa Ponorogo. Amin, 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 amin. Dalan Ponorogo sak elek apa piye? Elek. Kaya ning desaku abah. Iya. Dalane masyaallah. Elek nemen. Lah kuwi nang ngomong nang ngene Pak Bupati iki lho. Berarti nek mobil ndek nang ngene desamu ora iso mlebu. Yo lek mobil-mobil biasa niku tasik saged mlebu. Heeh, terus. Tapi lah kaya sing nggawa barang niku mboten saged. Ya bertahap, Ponorogo iki luas. Anggarane yo ngepas. Ya nek kabupatenku Bojonegoro anggarane turah-turah. Yo. Diomongi kok nek kabupatenku Bojonegoro kono anggarane turah-turah. Lah nek Ponorogo ki ngepas anggarane. Berarti ada skala prioritas, mana yang harus diprioritaskan, dipentingke dhisik karo Pak Bupati. Yo pelan-pelan bangun Ponorogo sakmene ambane. Mulane aku moh kon dadi bupati. Lah nyingkap sarungku.
Kuwi entuk pira kuwi kanggone Pak Bupati? 200. Delok sampe tambah mana boten napa. Ya ya tak tambahi. Alhamdulillah cair. Padha 200. Alhamdulillah. Kok umpama Pak Bupati ngekeki 2 juta. Aku yo tak jaluk 1 juta. Matur nuwun. Ya wis. Cewek saiki cewek. Amit. Tuwek kok. Cik, loh cik. Sinten apa? Hah? Sinten iki? Pundi? Ya wis golek cewek ra nek sing gelem lemu ya wis kuwi. Sing lemu ndi? Sing lemu niki. Ayo, berdiri. Kula mboten lemu lho, Mbah. Kak. Kok Mbah? Kak, ayo ngadeg. Berdiri ayo. Ayo salam dulu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Nisa. Risa. Nisa. Dari Jalan Pramuka Nologaten. Oh, Jalan Pramuka. Nologaten. Nggih. Derek jamaah Ar-Raudhah. Nggih, Sampun dangu. 2 tahun. Oh, 2 tahun ikut Nggih. gabung jamaah Ar-Raudhah. Nggih. Sekarang anggotanya udah berapa perkiraan? Engkang pundi? Nologatenya. Ar-Raudhahnya. 1800-an Masya lebih. Allah, tepuk tangan itu semuanya pendukungnya Pak Nggih. Bupati itu semuanya. Nggih. Awalnya nggih minder Mbah kula. Napa kok minder? Nggih lah priai-priai sedanten. Oh, awalnya jamaah Ar-Raudhah itu priayi-priayi Nggih, dan sedanten. kebanyakan kan ibu-ibu yang muda-muda itu jarang. Tapi gitu. sekarang itu Masya Allah yang muda-muda banyak sekali. Alhamdulillah. Sekarang udah nggak lagi minder ya? Mboten. Enggak harus priayi. Enggak, ya tukang masak bareng yo melu kok. Nggih Bu nggih. Mboten Ar-Raudhah ini untuk semua lapisan, untuk semua kalangan. Jadi ibu-ibu bukan hanya yang priayi-priayi, jarene sapa? Priayi kok burek-bureke ngono. Umum siapapun Mbak Nisa. Terus Nggih. sekarang selama 2 tahun ikut jamaah Ar-Raudhah gimana perasaannya? Ayem, Mbah. Ayem kan? Nggih. Lah nggih, kegiatannya biasanya kegiatannya Kula sadean. sadean apa? Sadean warung kopi. Sadean warung kopi. Nggih. Ya Allah, ten pundi warungnya sendi? Ten Sebelah pundi warungnya? dateng Jalan Pramuka, Kedai Sorsawu Ponorogo. Ayo. Ayo ngopi rono. Nggih. Monggo Mbah pinarak mengke kula damelaken kopi susu. Loh, susu cair omelan niku lho, Mbah. Masya Allah. Kuwi ket mbiyen wis tak omongke kuwi, pengapesanku kuwi. Lah kopine ngajak melek, susune ngajak merem. Kuwi pengapesanku ket biyen. Kuwi nek cara Pak Bupati, cara minumnya ada teorinya. Kopinya diminum, susunya dipegang. Jadi wih, paling susah aku lek ketemu minuman ora jelas. Kopi ya kopi, susu ya susu. Jenengan istiqomah nggih rutin nggih nderekne Nggih. Ar-Raudhah. Nggih. Napa biasanya Ar-Raudhah itu kempalanipun sebulan sekali, seminggu sekali atau? Sebulan selapan. Oh, Jumat, selapanan. nggih. Pas hari apa? Jumat. Terus kegiatannya apa saja? Kula di luar Raudhah nggih nderekaken bunyai pengaosan ten dalem. Alhamdulillah. Oke. Tepuk tangan. Seneng aku. Matur suwun Bu Nyai, lanjut Bu Nyai. Gadah ingon-ingon ngeten iki kudu sing telaten, sing istiqomah, sing Nggih. ikhlas. Top. Nggih. Seneng aku. Itu kok pakai pin ada fotonya aku. Nggih. Nggih. Hmm? Ganteng manis, Bah. Hmm? Ganteng kali manis niki lho. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Kok mau-maunya dipasangi pin kayak gitu? Nggih, mboten napa-napa melekat di hati mriki. Bukan, Mbak Risa udah lama dengerin ceramahnya Abah Hansa. Ten YouTube.
Lah iya maksudnya udah lama. Nggih. Kalih diajak Mbak Erna niki ten Iki. Perbosuman, terus ten Jambon nika. Lah nek kuwi ya mbak aku nondi diparani nek kuwi. Kuwi fan berat seberat orangnya. Erna Sumiati kuwi wis. Mbak aku nondi diparani kuwi. Matur suwun. Nggih. Mbah kalih nyuwun doane, Mbah. Ya. Niku kula 9 tahun kan sampun nikah. Tapi Sudah nikah? Nggih, tapi belum dihamili. Maksudnya dereng hamil. Maksudnya dereng wonten ngomongan ngoten lho panjenengan suwuk kok belum dihamili mboten. Oh berarti kamu Kula dredeg kula. berarti kamu minta dihamili. Mboten. Nggih, dereng kagungan yoga ngoten Pak. Kula ndruwedeg lho. Nggih. Abah saya sudah nikah tapi saya belum dihamili. Lah emang suamimu ngapain ae? Ndredeg Bah kula, mature dereng gadah yoga ngoten. Nikahnya mulai tahun berapa? 9 tahun niki. Hah? 9 tahun dari umur 24. 9 tahun. Nggih. Suaminya orang mana? Nggih asli Ponorogo. Kerjanya apa suaminya? Sami jualan kafe, kopi. Oh ngoten. Nggih. Namanya sinten bojone? Wahyu Wijayanto. Wahyu Wijayanto. Sampean? Kula Khairunisa. Ya wis. Nggih, jenengan suwuk Bang nggih. Iya ya. Engkang mandi lho, Mbah. Janji Nggih. nek hamil Nggih. diparingi putra, janji apa? Nggih, kula jak ten pondok jenengan kula aturi niki mbae. Nggih. Aku malah duwe putu siluman lah. Risa. Anjane bakul kopi yang ngono kuwi. Omongane legi ngono modele. Insyaallah. Melok anggota muslimatan apa fatayat? Fatayat Muslimat PKK Raudhah napa mawon nderek. Masya Allah. Fatayat muslimat PKK Raudhah. Terus Solawatan. Nggih, solawatan. dibak napa mawon, Tiba, Mbak? Masya Mengisi Allah. waktu luang biar kan soalnya kan biar Yang nggak ngono stres. kuwi mulane ora kober, ora meteng-meteng. Mbok tinggal kelutusan nek kok. Wijayanto ning omah gak mek tenger ngene. Ngono kok pengen dihamili. Nggih diselakno sedih lho, Mbah. Mbah. Lah, sama neh nyelakno ya napa leh nyelakno? Nggih sak wanci-wanci. Lah kuwi wong trimo nyelak-nyelak. Lah wong ditinggal muslimatan, fatayatan, PKK, raudhah, sholawatan. Engko tekan omah yang ngudek kopi. Lah ngono kok pengen dihamili. Mana sempet. Iki masih nderek rawuh mriki mboten? Mboten, nganter mawon wau. Hah? Dianter wau. Oh dianter. Nggih. Lah terus mangke pundure. Dijemput. Oh ngono antar jemput. Lek ten pundi-pundi ya antar jemput ngoten niku. Nggih, masih ngoten biasane. Alhamdulillah. Ayo wis ngadeg. Nggih, disuwuk nggih, Bah. Wis tau tak suwuk tenang-tenang tak Nggih. suwuk. Wis tak anu jenenge kok. Nggih. Sapa Khairunisa? Nggih, Khairunisa. Wahyu Wijayanto. Nggih. Wis beres. Nggih. Meteng nggih, Bah. Meteng. Nggih, amin nggih, Bah. Nggih meteng. Mengke kula jak mriko ten pondoke jenengan. Tapi nek ngono kuwi aja nang pondokku. Nggih. Nggih. Haula wala quwata illa billah. Nggih, Mbak Khairunisa, bismillah. Tak dongani. Mendet ayo. Oh nggih. Oh nggih.
Nggih. Nggih. Sangune, Bah. Bah, Meteng-meteng pokoknya. Tapi aja kandakno wong. Nggih. Nggih. Rahasiane. Rahasia. Niku mboten diparingi sarung damel suami kula. Ya, kok tak kei sarung langsung nggo kelon nggo kemulan wong loro. Nggo kemulan wong loro. Sarunge pundi sarunge paringi sarung. Kene tak demeke sik sarunge. Oh. Nah. Disuwuk niki. Ya. Insyaallah mantun ngeten diparingi keturunan karo Gusti Allah. Amin. Amin. Nah, wis saiki sampean nyanyi apa selawatan? Napa nggih? Sluku-sluku bathok mawon, Mbah. Ah, seluku-seluku bathok. Ayo. Damel musik napa mboten nggih? Astagfirullahaladzim. Lah jenengan nyuwune ndamel musik napa mboten? Manut jenengan. Padahal manute ngene kok ora meteng-meteng ya. Ayo monggo, ayo. Sluku-sluku bathok bathoke ela-elo si Rama menyang Solo leh olehe payung muta Kena jak karaoke iki. Ayo dono warung kopine do karaoke ayo. Ayo. Majentit leleleleleba wong mati ora obah yen obah meteni bocah yen urip sregep ibadah. Saiki selawate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma cukup ono lupe rono beras akeh duwe akeh napa boga Terus Allahumma cukup ono lupe rono duwe akeh kula lali ya Bang. Nggih. Sing kula iling-iling duit akeh niku. Kesane asal sangu akeh niku lho, Mbah. ya sangu akeh ya kok Pak Bupati. Nggih. Dongake Pak Bupati dongake. Mugi-mugi Pak Sugiri sehat, Amin. panjang umur, Amin. sabare dikatai malih, Amin. ikhlase dikatai malih. Amin. Tapi memang suwabar ikhlas luman. Pol. Nggih, pol. Pol. Nggih. Niku napa lak kepanggih niku traktir ngoten. Kepanggih sangoni ngoten biasane nggih. Mesti. Nggih. Kode. Nggih. Luman niku. Nggih, aku Nggih. yo ngerti aku. Jenengan nggih luman sanget nggih, Gak, Pak. nek aku gak. Nggih. Kula doakan jenengan nggih sehat, Amin. panjang rezeki. Amin. Panjang rezeki, panjang usia, rezekine kuat ah, Bah. Amin. Niku pun miring-miring kayake nggih, Bah. Pun miring-miring. Ya Gila. Allah. Niki lho diparingi Oh Pak. nggih, Masya Allah. Paringi Kang Giri. Kula lewat pundi nggih, Pak?
Oh Pak Dewan, alhamdulillah matur suwun Pak Dewan, sehat selalu, panjang umur, lancar rezeki. Matur suwun, Mbah. Nggih, sarunge Nggih. iki. Sarung sik, kata-kata sik. Oh nggih. Wong kok iso Kata-kata wong kok iso langsinge kaya ngene. niki mboten lemu, Mbah. Mbah, Mbah Kata-kata, berisi. kata-kata ya. Sarung mangga, cap kembang. Loh. Sarung mangga, loh. Sarung cap mangga Abah Anza dari Bojonegoro, ngoten. Kula mboten Mbok sa- piye to sarung mangga anti suwek, anti jebol, Oh, anti nggih. bedah apa piye kok? Perkenalkan, ini sarung cap mangga, anti panas, anti keringet, anti jebol. Monggo dibeli. Di keranjang kuning. Nggih. Ya wis, Nggih, diparingi pira karo sekawan atus. Masya 200 sedang. Mboten jenengan nambahi digenepi ya, Bah. Pira berarti? Dan 100. Loh, 600. Oh berarti aku nambahi 100. 600 genep. Ya wis. Satu, endi to iki? Ya Allah, alhamdulillah. Loro, telu. Si Nggih. loro, telu, papat. Nggih. Papat to kuwi? Nggih. Nah, wis, Papat 8. Wes. Opon. Kok umpama ketua dewan ngekei 3 Nggih. juta, aku ya tak jaluk 1,5 juta. Bah sami Yes. meriyen, Bah. Masya Allah, Kok, nggih. Bah? Wis to tak suwuk. Nggih. Insyaallah. Nggih. Mau pesen kula mau lho. Nggih. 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 Pun. Mangke aman. kalau cobine langsung. Nggih, nggih. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke meneh hamil dolan ning nggonku ning pondok ya. Kap insyaallah. Insyaallah. Pun matur suwun wis jam gangsal.